Andrzej, widzowie, chciałbym wam pokazać kod do serwera, a do Discorda i na nasz kod. Tutaj macie wszystko, tutaj najważniejsze, wy macie tu kod do serwera, tu kod do Discorda. Już przechodzimy do Discorda. Jesteśmy na Discordzie i tutaj jest mój nick Discorda. Możecie mnie dodać, Danielo 2137 podłoga 64336. No i widzowie, jak coś, to szukamy jeszcze osób do nagrywania filmów na kolegi ten tutaj kanał. Dołączajcie na Discorda. Tu jeszcze raz wam pokażę kod do Discorda, oto musicie wpisać i patrzcie, gdzie to wpisać, patrzcie. Widzowie, musicie jakby wejść w dodaj serwer, dołącz i tutaj wpisujecie ten kod. Żegnam widzowie, pa!